Tamezwarut nenna-d i wakken ad yernu liman-ines. سماها صدق، لكي يكون صادقا مع الله. I wakken ur tɛebbed ara iṣurdiyen. Tagi d tamezwarut. Fa Ṛebbi ḥakim, عليم، يعرف الحكمة. Suffeɣ leɛcur-agi, suffeɣ zzakat lamwal-inek. Tis snat, qqaren-d lɛulama kadalika, i wakken Ṛebbi عز وجل ad t-yerr من الكرماء. Axaṭer والبخيل, ur t-iḥemmel ara Ṛebbi amecḥaḥ. I wakken ad yuɣal كريم، فالله من صفاته الكرم، كريم، yettak-d cci. Suffeɣ keččini cwiya-inek i wakken ad tuɣaleḍ من الكرماء. Ṛebbi kadalika yeqqar-d: المؤمن الكامل الإيمان هو الذي يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Amek tḥemmleḍ ad tesɛuḍ iṣurdiyen, efk cwiya seg iṣurdiyen-ik للفقير والمسكين. Kadalika d tawwurt ar lǧennet, ṣṣadaqa-agi neɣ zzakat-agi. Ṛebbi yeqqar-d di laya nniḍen: أفشوا السلام وتصدقوا على الناس وصلوا بالليل تدخلوا الجنة بسلام. Yeqqar-d: suffeɣ iṣurdiyen-ik ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ ar lǧennet. كذلك تطفئ غضب الله عز وجل وترد البلاء. Ula lebla tettarra ṣṣadaqa u zzakat. Ma tebɣiḍ lebla ad t-ikkes Ṛebbi, suffeɣ iṣurdiyen. Kadalika qqaren-d lɛulama, kadalika tettarra غضب الله عز وجل. Axaṭer Ṛebbi عز وجل ma yerfu, yenna-d Ṛebbi ad wen-imneɛ ula d ageffur ur t-id-ittṣubb ara. إذا منعتم من الزكاة منعتم من القطرة. Ulac ageffur deg igenni. Ṛebbi ad ikkes aman seg igenni. Lxir ameqqraḥan, aman, عنصر الحياة. Ma yella nemneɛ, ma yella ur nzekka ara, ur nsuffeɣ ara ṣṣadaqa-agi lwaǧiba. Kadalika qqaren-d lɛulama, i wakken Ṛebbi ad k-iweffeq الموتة الطيبة. Ma yella temmuteḍ, txellṣeḍ s ayen ur ilaq ara, tessufɣeḍ. Yezmer tura yiwen, amek i qqaren akkagi tura, kini, nekkini d aseqsi.